يا ربي، ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Укх бетта бархӀлагӀча дийнахьа хьахиннаб Дала беза баь, шийна чухь моллагӀа зулам де хьарам даь долча беттаех цхьа бутт, Раджаб бутт. Цу хьакъехьа вай кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав МагӀалбикерча Исламски университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, марша воагӀалва хьо. Даьла салам. АллахӀа беркате долда хьа укхаза хьавар. Амин. Ӏабдул-Мажид, вай хьалхара хаттар даллалехьа, нах цу Раджаб бетта фу хьожаргда вай? ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Ер Раджаб бутт кхаь бетта, мархий бетта, кхаь бетта хьалхара бутт ба-кх ер. Дала ше иштта беза баь вайна совгӀата бенна а ба. Хьалхара бутт кхаьбача, хьалхара, укх кхаь бетта хьалхара цхьа ди кхаьбача, шера марха кхаьба йоал хул яхаш вайга дийшача наха маьждигашка массанахьа хьа а йоах, Даьла къахетамца. Цох вай из кхоаба а кхоаб, хьалхара ди кхаба вӀаштӀехьа ца доалаш, иштта хул ма хулий саг, ший диса дале, парз кхабар геттара дезагӀа да цунца дӀахоттаденна хургдолаш. Шийна парз тӀера далар хул, суннат кхабар йоал хул, беза ба, хоза бутт ба Дала мукъалахь. Ер бутт, из, Даьла салам хилда цунна, из Даьла элча сигала ваьккха хиларах кхы а беза беш да цун тӀехьа. Цул совгӀа саго шийна Ӏамала соввала цхьа бийса лораяь, укхо лораеча, ялсмале ахӀлу хургма ва из аьнна белгалдаьккха а да. ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Ӏабдул-Мажид, аз са хьалхара хаттар хургдар-кх из, Раджаб бетта лаьца лоацца вайна дозал хьоахаде вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Раджаб бутт Дала бетташта юкъера беза баь белгалбаьккха, хьурмате бетташ аьнна белгалбаьккха болча биъ беттагара цхьа бутт ба. Дала Къуръан чу белгалбаьккха, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший сахьихь долча хьадисагахь белгалбаьккха, Дала йоах Къуръан чу: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. АллахӀа зулам хьадаь дале, шийна вас яь яле, гӀийбат даь дале, е доацар аьнна дале, йоах Дала. Дала сигаленаш, лаьттанаш кхоллача дийнахьа белгалбаьккха дӀаоттабаь 12 бутт ба шоана. منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيه أنفسكم. Царех биъ хьурмате болаш бола бутт ба, йоах Дала. Хьурмате бутт аьле фу яхар да? Кхыдола бетташта юкъера ший хьурмат тӀех белгалъяь долаш, цу чухь деш долаш дола къа къа хиларгахьа сов долаш, цу чухь еш йола моллагӀа дика Ӏамал маьлагахьа сов йолаш, сий де а дезаш, лорабе а безаш. Тхьовра Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дин дахьаш валехь тӀехьа, джахӀилийя замангахь тӀехьа, цар хьурмат лорадеш, цу бетташкахьа нах шоашта юкъе довнаш дуташ, тӀемаш совцадеш, нах цу бетташкахьа машаре бахаш, шоай хьурмат лорадеш хинна болаш бола биъ бутт ба уж. فلا تظلموا فيهن أنفسكم ذلك الدين القيم. Уж биъ бутт хьурмате, уж бетташ хилар а, цар хьурмат лорадар а, из нийса дин да, йоах Дала. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Цу бетташкахь шоай дегӀамаш хӀалак ма де, шоай дегӀамаш зулам ма де, йоах Дала. Из фу яхар да аьлча, моллагӀа хана чухь а зулам дар а, къа дар а, Далла Ӏаса валар а харцахьа ма дий, лоравала везаш ма дий. ХӀаьта а цу бетташкахь къаьстта шоай дегӀамаш лораде, йоах Дала. Цу бетташкахь моллагӀа оаш деш дола, Даьла раьза воацаш дола хӀама къа хиларгахьа сов долаш да шоана. Цу бетташкахь шо лора ца лой, шоай дегӀамаш хӀалакдергда оаш, шоай дегӀамаш зулам ма де, йоах Дала. А Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Муслим, Бухарис дийца хьадис да-кх из: السنة 12 شهرا, шу яхар 12 бутт ба шоана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. منها أربعة حرم, цу 12 бетта юкъера биъ бутт къаьстта деза долаш, хьурмате долаш дола бетташ да шоана, ثلاثة متواليات, кхо бутт вӀаштӀехьа болаш, вӀаштӀехьа болаш болх шоана кхо бутт, ЗулькъаӀдахӀи ва ЗулхьиджахӀи валь-Мухьаррам яхаш бола кхо бутт. ЗулькъаӀда, Зулхьиджа хьажола бетташ да кхо, тӀаккха аль-Мухьаррам, хьажола бутт чакхбаьнначул тӀехьагӀа керда шу дӀа а дуллаш боагӀаш бола Мухьаррам бутт. Шийна чухьа Ӏашура яхаш долаш дола ди доагӀаш бола бутт ба-кх из. Уж кхо бутт ба шоана, ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Цхьаькха а Мудар тайпано безбеш хинна болаш бола Раджаб яхаш бола бутт ба шоана, Джумадаи ШаӀбани яхаш болча шин бетта юкъе бузаш бола, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Мудар тайпа, Ӏалайхи салам. Мудар тайпа, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Пайхамар шийх хьаваьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хоадаме вайна цӀераш хьоахаяь, хоадаме ба аьнна, вай бовзаш хинна болча цун 21 даьна юкъера 19-лагӀа волаш вола да ва из, Мудар. ТӀаккха Мудари РабиӀа яхаш ши воша хиннав, Мудар тӀехьенах ӀобоагӀачарех Мудар тайпа аьле оалаш хиннад, РабиӀа тӀехьенах ӀобоагӀачарех РабиӀа тайпа аьле оалаш хиннад. ТӀаккха Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Пайхамара тайпа, Пайхамара гонахьа даьха долаш дола тайпаш Мудар тӀехье аьле оалаш хиннад. ТӀаккха цу Мудар тайпано безбеш хинна болаш бола Раджаб бутт ба шоана, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. РабиӀа тайпано безбеш цу Раджаб бетта кометта кхыбола бутт хиннаб, Мудар тайпано безбеш хинна болаш бола Раджаб бутт ба шоана, الذي بين جمادى وشعبان. Джумадаль-ахира яхача беттаи ШаӀбан беттаи юкъе болаш бола Раджаб бутт ба, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Раджаб бутт шеко йоацаш, хьурмате долаш дола бетташта юкъера бутт ба, из бутт лорабе безаш ба, цун хьурмат доккха а да, къаьстта нахаца довнаш леладарх, наха зуламаш дарх, наха халахетараш дарх лорабе безаш бутт ба из, Раджаб бутт, хьурмате бетташта юкъера бутт ба из. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, хӀанз мехкахоша вайга дайта хаттар да, муах фу хаттар да хьожаргда вай. ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Хатта безам бар са, дийшача наха кӀоарга дийша дий хьона, дукха хӀамаш хул, дукха нах бий вай гӀалгӀай дий хьона. Хьалха денз хьабоагӀаш. МалагӀа дича дика хӀама хургдар укх бетта? МалагӀа наха дий хьона тӀехьа лехургйола хӀама дар аьнна. ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Раджаб бутт, вай ма аллара, хьурмате бутт яр хилча, моллагӀа кхыйолча ханашкахьа еш йолаш йола Ӏамал, ламаз дале, марха дале, сагӀа далар дале, къаьстта нахаца долаш дола дов дитар, наха къинтӀера валар. Нагахьа санна наха Ӏайха зуламаш даь хӀама дале, нах хьайна къинтӀера бахар. Къаьстта укх Раджаб бетта чухьа вешта дӀахо долаш дола цу хьурмате бетташка, къаьстта ер Раджаб бутт хьалхалайха заманашкахьа наха шоашта юкъе довнаш дитарца, дӀа тӀабоагӀаш болча Рамадан бетта кечам беш. ХӀана аьлча, Рамадан бутт шоайна тӀехьа боагӀаш шин бетта юкъера бутт ба из: Раджаб, ШаӀбан, Рамадан. ТӀаккха салафаша, Даьла раьза хилва царна, салафаша оал-кх, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхебаь асхьабаш, царна тӀехьа баьхка табиӀунаш, царна тӀехьа баьхка атбаӀу табиӀинаш, хьалхара 300 шера чухь баьхкачарех салафаш аьле оал. Салафаша, Даьла раьза хилва царна, Рамадан бутт тӀакхачалехьа ах шу хьалха денз царна, ялх бутт ха я-кх из, ялх беттагара денз царна, из Рамадан бутт Дала шоашта маьрша тӀакхоачабар дехар цар, цу Рамадан бетта кийчлуш хулар уж, из Рамадан бутт хьагарга мел боагӀа, цунца гӀадухаш хулар уж. ХӀана, Рамадан бутт яхар, из чӀоагӀа сага гешт дайтара, саг тоавалара, саг цӀенвалара чӀоагӀа боккха аьттув ма бий из, Веза хинна волча Дала нийсбаь. Цудухьа Раджаб бутт гарга боагӀача хана, цу Раджаб бетта, ШаӀбан бетта, цу Рамадан беттага кийчлуш, дуккха дика Ӏамалашка совбоалар уж, во хӀамаш дитаргахьа, во хӀамайга тоба даргахьа совбоалар уж. ТӀаккха цул совгӀа Пайхамара цӀерагӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, доагӀаш хьадис да, имам Ахьмада, ТӀабарани чу дийцад из хьадис, даӀиф хьадис да из, дале а деце а, Кхы хьукам соцадеш хьадис ма да из, цунца Ӏамал е йиш йолаш я. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дуӀа дора аьнна доагӀа. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ХӀай везан Даьла, Раджаб бетта чухь беркат делахь тхона, ШаӀбан бетта чухь беркат делахь тхона, Рамадан беттага дӀакхеделахь тхо, аьнна. ТӀаккха тахан беза бутт хилча, къаьстта нахацара юкъамоттиг хьай метта йоалаяра. Кхы болча беттайла тӀех безагӀа болча бутт хилча саго, нагахьа санна наха ший даь дов дале, наха даь долаш, даь зулам дале, из саг шийна къинтӀера ваккхар, шийна нагахьа санна зулам хьадаь дале, шийна вас яь яле, гӀийбат даь дале, е доацар аьнна дале, моллагӀа тайпа шийна зулам даь дале, из дитар боарам боацаш, маьл болаш да, хӀана аьлча, тӀаккха Пайхамара заманга, صلى الله عليه وسلم, Табук гӀазот яхаш гӀазот хиннад, ийслагӀча шера арабаьннаб уж цу гӀазоте, чӀоагӀа хала гӀазот хиннад из, йӀовхал йолаш, духьа денна ахка а долаш, хоза муша сом хьа а баьнна саг, ара ца а воалаш дӀа, ший Ӏийне, ший хоза хьабаьнна болаш бола муша сом буаш, Ӏийне шийлача цӀагӀа вагӀар наха дезаш йолча замангахьа нийсденна гӀазот хиннад из, бусалба варе, мунафикъ варе къоаставергволаш Веза хинна волча Дала тӀеххьара Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дӀакхалхалехьа, уж зе аьнна, оттадаь долаш дола гӀазот хиннад из, цига хьабелгалваьннав цӀена иман диллар, мунафикъ вар, гаьна дӀабаха безаш хиннаб уж, дӀа Шам мехка румашта гӀазот де аьнна дӀабаха безаш хиннаб уж. Арабаккха дӀабаха безаш бола никъ гаьна хилара, гӀаш дӀавохалургволаш моттиг хиннаяц, гӀаш дӀаваха аьттув болаш гӀазот хиннадац из. ТӀаккха йокъал йолаш, нахага таро йоацаш, нахага цхьа хьал-таронгахьа эшам хинна йолаш ха я из. Цига Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шийга таро йолчо Даьла наькъа тӀа, Даьла духьа сагӀа даккха, таро йолчо, таро йоацачо тӀахайна дӀаваха аьнна, инкал эца, говр эца, герз эца аьнна, ше вӀаштӀехьа долчо сагӀа ле аьнна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, амар даьчул тӀехьагӀа дуккха асхьабаш, Даьла раьза хилва, Ӏусман ибн Ӏаффана, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа, Абу Бакр Сиддикъа, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, Даьла раьза хилва, чӀоагӀа доккхий сагӀаш даьхад-кх цар. Кхалнаха шоай лергех йохкаш йола гӀалкхаш тӀехьа, шоай кач йохкаш йола зӀанараш тӀехьа, шоай пӀелгех дохкаш дола гӀозараш тӀехьа Ӏодехкаш, иззал чӀоагӀа кхалнах тӀехьа сагӀа даларгахьа сутара болаш, белгалбаьнна моттиг я из. Цхьабараш таро йоацаш бисаб, царна юкъе хиннав Ӏулба ибн Зайд яхаш саг, Даьла раьза хилва цунна, Баззара Муснад чу хьадоаладу из, Сухьайличо Равдул-Унуф яхача жайна чу хьадоаладу из, Далаилун-Нубувва яхача жайна чу, Байхьакъе чу доаладу из къиссат. Таро йоацаш кӀалвиса саг хиннав из, бийсанна хьала а гӀетта, чӀоагӀа гӀайгӀане, чӀоагӀа сагота хиннаб уж, белхаш хиннаб уж, Дала Къуръан чухьа белхаш бараш аьнна хьоахабаьб уж, бийсанна хьала а гӀетта, тахӀаджудан Далла духьал этта ламаз даь, Даьлага кхайкар из, йоах. ХӀай Веза хинна вола Даьла, аьнна, аьлар цо, хьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, гӀазота арадовлаш царна амар даьд-кх, тӀахайна дӀаваха аьнна хӀама яц сога. Таро йоацачарна, ийшачарна гӀо-новкъостал де аьнна хьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, сагӀа ле аьнна амар даьд-кх, таро йолчар сагӀаш денна-кх. ХӀай Веза хинна вола Даьла, гӀазота аравала аьнна аьттув а боацаш, сагӀийна дӀадала хӀама а доацаш кӀалвисав-кх со, хӀай Веза хинна вола Даьла. Тховсара бийсанна сагӀа доаккхаш ца Ӏе аьнна, сай вӀаштӀехьа долаш дола сагӀа доаккхаргда-кх аз, хӀай Везан Даьла, аз хьо теш оттаву-кх, аьнна, аьлар цо. Сона дегӀагахьа, рузкъагахьа, са сийгахьа, сона зулам даь волаш вола саг, моллагӀа са сийна тӀакхайда, сона гӀийбат даь дале а, сох доацар аьнна дале а, моллагӀа тайпара сона вас яьнна волча сагах хьа духьа къинтӀера ваьнна, из зулам дут ма дут аз, цу зуламаца царна сагӀа ма доаккх аз, аьнна, цу бийсанна цу тайпара Даьлага кхайкар из. Ӏуйранна Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, асхьабашка аьлар, йоах: «أين المتصدق في الليلة؟» Сийсара сагӀа даьккхар мичав, аьнна. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вувцар ше вий ца ховш, вагӀаш хиннав из эхь хеташ. ШозлагӀа Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم, шозлагӀа хӀама аьннадар цо. КхозлагӀа аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, моллагӀа кӀезига мара деце, эхь ца хеташ, шийх сагӀа даьккхача саго хьаала, сийсара сагӀа даьккхар малув аьнна аьлча, «Я РасулаллахӀ, со вий хьо Ӏа вувцар, иштта аьннадар аз, иштта сагӀа даьккхадар аз», аьнна, аьлар цо Ӏулба ибн Зайдо. Цига Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «أبشر والذي نفس محمد بيده، لقد قبلت صدقتك وكتبت في الزكاة المقبولة. Аз кхаъ боаккх хьога, аьнна, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, сай дегӀ ший доалахьа долча АллахӀа дув буъ хьона аз, хьа сагӀа къоабал ма дир хьона, къоабалдаь долаш долча сагӀан заката юкъера хьа сагӀа дӀа а ма яздаьд хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха боккха кхаъ ба из, боккха аьттув ба-кх тахан хьурмате болаш бола укх бетта чухь саго ший нахаца долаш дола хӀама дӀадерзадаь, нах шийна къинтӀера бахар а, ший наха къинтӀера валар а. Къаьстта хӀанз кхоана къематдийнахьа Веза хинна волча Дала сагагара барт-хоаттам эцача хана шийца йолаш йолча юкъмоттигал чӀоагӀагӀа нахаца йолаш йола юкъмоттиг хоаттаргья йоах. ТӀаккха тахан ламаз дар дика да чӀоагӀа, марха кхабар дика да чӀоагӀа, сагӀа далар дика да чӀоагӀа, боарам боацаш, маьл болаш да чӀоагӀа, Даьла хьоахавар, кхыдар, кхыдар, хӀаьта а нахацара юкъмоттиг нийсъялар, меттаялар яхар, цунга кхоачаргдолаш атта хӀама хургдоацаш, хӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Тирмизи чу дувцаш хьадис да-кх из, Абу Дарда цӀерагӀа: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة؟ Ламаз дарал, сагӀа даларал, марха кхабарал дезагӀдар дувций аз шуга, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. بلى يا رسول الله, дувцал, хӀай Даьла Элча, аьнна аьлча, صلاح ذات البين, шоана юкъе юкъмоттиг тоаялар. Цул АллахӀа дукха дезаш, цул дезагӀа хӀама дергдац оаш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏамал-Ӏибадат даргахьа соввалар а, нахацара хоза гӀулакхагахьа соввалар а, нахаца ший йолаш йола юкъмоттиг тоаяргахьа соввалар, из да-кх саго укх бетта чухь де дезар. Ӏабдул-Мажид, аз аргӀанара хаттар дале, мехкахоша кхы а цу Раджаб беттах лаьца фу йоах хьожаргда вай цхьаькха цаӀ. ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Дала бейта, дий хьона, беза бутт ба Раджаб бутт. Укх бетта, дий хьона, вай фу де деза, вайл къинтӀера даьнна хоза, вайл дӀа-хьа дӀадаха деза вай. ЭгӀазваха вале, халахетаргдаь дале, къинтӀера вала веза, со а, кхо а, кхывар а. Могачо марха кхаба беза, ца могачо, дий хьона, халахета ца деза сага. Дика хӀама хьаде деза, во хӀама дӀа а даьккха, тоба де деза. Вай вайл дика хуле, вайца Даьла дика хургва, Дала аьнна хӀама да, со шоайла дика хуле, со шуца дика хургва аьнна. ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха хьалхара, масала, оаха Пайхамара, عليه السلام, дийца хьадис да аьле, даӀиф, мавдуӀ, тайп-тайпара дувц хьадисаш. Хьалхара ди кхаьбачун е миссел маьл хургба, е шоллагӀа ди кхаьбачун ер хургда яхаш. Из белгалде вайна, из бух болаш дий из? Раджаб бетта чухь марха кхабар деза ма дий, моллагӀа хана чухь, хьарам долаш белгалдаьха доацаш, е карахӀат долаш белгалдаьха доацаш дола деношкахь, моллагӀа ден чухь Даьла духьа марха кхабар яхар боарам боацаш, маьл болаш долга вайна ха ма хой, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах шоана аьннад-кх: «الصوم لي وأنا أجزي به», марха са да, аз айса бекхам бергба. Дуккха къамаьлаш доах цу хьакъехьа. Цудухьа Раджаб бетта чухь марха кхабар деза да, кхыдола бетташкахь кхоабачул а дезагӀа да, хӀана аьлча, Абу Давуда, Ибн Маджахьа доаладеш хьадис да, Ӏамал яргахь кхоачам болаш хьадис да из, Бахил яхача тайпан цхьан саго тӀавена Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иман дилар цхьа шу даьнначул тӀехьагӀа из саг тӀавера Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара вайзанзар из. «Я РасулаллахӀ, со вовзац хьона, цу хана венар ма вий со», аьнна аьлча. «Из ва хьо», аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «Ва», аьнна аьлча, «Ай, фу даьд хьона?» аьнна аьлча. «Ма чӀоагӀа тиша веннав хьо, ма чӀоагӀа, ма вовзаргвоацаш ваьннав хьо, ма чӀоагӀа гӀелла веннав хьо», аьнна аьлча. «Я РасулаллахӀ, хьо волчара со дӀавахача хана денз царна бийсан диа деце, хӀама диа дац», аьнна. «Цхьа ди дитанзар аз марха ца кхоабаш», аьнна. Цу сага Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нахьи дир цунга. Иззал чӀоагӀа ший дегӀа Ӏоткъам беш, ший дегӀа хьакъ кӀал а дуташ, марха кхабарах нахьи дир цо цунга. «صم شهر الصبر ويوما», аьнна аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Фарз мархий бутт кхаба, хӀара беттах цхьацца ди кхаба, аьнна аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «Я РасулаллахӀ, إني أقوى», хӀай Даьла элча, аз кхаба Ӏергвац со, са дегӀ кхы а чӀоагӀа да, кхы а чӀоагӀа низ кхоачаш да, аьнна аьлча, «صم شهر الصبر ويومين في كل شهر». Мегаргда хьона, аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Фарз мархий бутт кхаба, хӀара беттах ши-ши ди марха кхаба. «Я РасулаллахӀ, إني أقوى», хӀай Даьла элча, кхы а чӀоагӀа ва со, кхы а чӀоагӀа низ кхоачаш бар са, аьнна аьлча, «صم شهر الصبر وثلاثة أيام من كل شهر». ХӀаьта дика да, фарз мархий бутт кхаба, хӀара беттагара кхоккха ди марха кхаба, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. وصم من الأشهر الحرم واترك». Хьурмате долаш дола бетташта юкъера марха кхаба, цхьа долаш дола денош ца кхоабаш дита а дита, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Раджаб бетта чу марха кхабар деза да, кхыдола бетташка кхоабачул деза а да, амма бакъда из марха дикагӀа кхоабаргдолаш, да, каррамия яхаш цхьа тоаба хиннай хьалхарча заманашка. Цар оалаш хиннад, дикача Ӏамала тӀехьа нах сутара бергболаш, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, харцо тӀакхолла мег, да, Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Сона тӀа лоӀаме волаш, харцо тӀакхеллача саго жожагӀате ваха аьнна моттиг кийчъйойла цо, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «إنا لا نكذب عليه بل نكذب له», аьле оалаш хиннад цо. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шийна духьал аьнна ма аьннадий, тӀаккха тхо цунна духьал харцлувш дац, цун пайдана харцлувш да тхо, цун уммата дикача Ӏамала тӀехьа сутара де доахк тхо яхаш, цу хьадиса таъвил а даь, шоашта хетача оагӀорахьа дӀахьовза а даь, доацаш долаш дола хьадисаш Пайхамара тӀа а кхоллаш, صلى الله عليه وسلم, адам дика Ӏамал хьаярна тӀехьа сутара деш, дуккха къамаьлаш юкъе даьхад цар. ТӀаккха цу Раджаб бетта хьакъехьа марха кхабаргахьа, вешта да салату рагӀаиб яхаш цхьа ламаз да-кх, из ламаз дар хьакъехьа, цу тайпара дуккха къамаьлаш юкъе даьхад цар. Уж къамаьлаш дийха къамаьлаш да, уж къамаьлаш Пайхамара цӀерах, صلى الله عليه وسلم, дувца йиш йолаш дац. Вайна кхоачам болаш да хӀанз вай хьадоаладаь долаш дола къамаьл, из хьурмате бутт хилар, хьурмате бетта чу еш йола Ӏамал кхыйола ханагахьа ечул еза хилар, цун хьурмат лораде дезаш хилар, уж кхоачам болаш да вайна цу Рамадан, цу Раджаб бетта чу вай марха кхабара, цу чухьа вай дика мо лорадара. Ӏабдул-Мажид, хӀанз мехкахоша вайга дайта хаттар да, муах фу хаттар да хьожаргда вай. ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Ассаламу Ӏалайкум. Мархий, парз мархий бетта хьалхара суннат болаш бола шин мархий бетта, е хьалхара ши бутт полный ца кхаьбача дика да, из полный кхаба беза аьнна достоверный хьадис дац аьнна хезадар сона, и, насколько я знаю, аз тахкачох, из полный кхаба безаш бац из, хьалхара ши бутт. А кхаба беза яхаш болаш бола нах бий полный, цар мичахьара бух болаш, мичахьара на что опираться даь, цхьа достоверный хьадис долаш, аят долаш хӀама дий хьогӀ. ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Раджаб бутт, Шаъбан бутт берригаш кхабар мустахьаб да, деза да, Даьла хьакъ кӀалдуташ веце саг, ший хьакъ кӀалдуташ веце, ший дегӀа хьакъ кӀалдуташ веце, ший фусам-наьна, ший дезала хьакъ кӀалдуташ из веце, из фу яхар да, ший дегӀа зе деш из веце. Дезала напагӀа даккхаргахьа нагахьа санна цунна из новкъарле хулаш деце, дукхагӀа болча Ӏалимнаха, джумхӀураш аьле оал-кх вай, Раджаб бутт, Шаъбан бутт, валла ди цо ца дутте, кхабар деза да аьннад. ХӀаьта имам Ахьмада мазхӀабех болаш болча Ӏалимнаха Раджаб бутт бизза кхабар карахӀат да аьннад цар. КарахӀат да, нагахьа санна цхьа ди, ши ди, кхо ди цо ца кхоабаш дутте, цар тӀехьа из кхабар деза а да. ТӀаккха Раджаб бетта чу марха кхабарах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, нахьи даьд яхаш, да, Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа доагӀаш дола къамаьл, из ضعيف جدا да, чӀоагӀа ийша да из къамаьл, дувца йиш йолаш дац. Как хьадис санна теркал де йиш йолаш дац. Мо цхьа ди кхабар карахӀат да аьнна хьоахадаь яхар? Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Раджаб бетта чу марха кхабарах нахьи даьд аьнна Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа доагӀаш хьадис да. Из хьадис как хьадис санна теркал де йиш йолаш дац. ضعيف جدا да аьнна хьоахадаьд из Ӏалимнаха. Цудухьа Раджаб бетта чухьа берригаш бутт цо кхоабе деза да цунна, хӀаьта цу Ӏалимнаха хилафах аравалар хиннай, цхьа ди, ши ди ца кхоабаш цо дутте, дукхагӀа болаш бола из бутт цо кхабар деза долаш да цунна. ТӀаккха Шаъбан бетта хьакъехьа-м прямой къамаьлаш ма дий Пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم, хьадоагӀаш, берригаш бутт кхоабар цо аьнна, Ӏайшата цӀерагӀа доагӀаш хьадис да. ДукхагӀа долаш дола денош кхоабар цо аьнна цхьаькха къамаьл да, тӀаккха цул совгӀа цхьаькха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара цӀерагӀа доагӀаш хьадис да, Усама ибн Зайд цӀерагӀа доагӀаш хьадис да из, Насаи чу доаладу из хьадис, цо хаьттар аьнна, цу Усама ибн Зайда, Даьла раьза хилва цунна: «يا رسول الله, Шаъбан беттал дукхагӀа Ӏа марха кхоабаш, фарз мархий бутт дӀабаьлча, кхы цхьаькха бутт мичаб, сов чӀоагӀа сенна кхоаб Ӏа Шаъбан?» аьнна аьлча, Пайхамаро аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، وأنا أحب أن يرفع عملي إلى رب العالمين وأنا صائم», аьннад Пайхамаро, Даьла салам. ШаӀбан бутт аз хьакхоаб аьлча, из аз хьабелгалбоаккх, цу чухь аз кхыдолча бетташка ца кхоабачул чӀоагӀа мара хьакхоаб аьнна аьлча, тхьовра Ӏайшата аьнна ма аьларий, Даьла раьза хилва, берригаш кхоабар из Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цхьа кӀеззига денош мара ца дусаш кхоабар цо из аьнна. Хьакхоаб аьнна аьлча, Раджаб беттеи Рамадан беттеи, цу безача шин бетта юкъе нийсбаларца наха цхьа кулг тесса бита болаш бола бутт ба из. Дала Ӏамалаш тӀахьош бола бутт ба из, марха кхоабаш волаш сай Ӏамал АллахӀа тӀакхоачар деза сона аьнна, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цу къамаьло хайташ дар фуд? Раджаби Рамадани шин бетта юкъе божарца наха тесса бита бутт ба из, яхар фу яхар да? Раджаб бетта чухь, Рамадан бетта чухь дукха марха кхоабаш хинна нах, ШаӀбан бутт тесса бита хиннаб цар, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дийна баьб из бутт, Далла Ӏамал тӀахьош болаш бола бутт ба из, аьнна, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьабелгалбаьккхаб. ТӀаккха Раджаб бетта чухь, ШаӀбан бетта чухь марха кхабар кхыдолча бетташка кхоабачул чӀоагӀагӀа маьл болашагӀа да, дезагӀа да, из кхоабаш волаш вола саг суннат чухь чуводаш ва, Раджаб бетта хьурмат доккха да. Ӏабдул-Мажид, хӀанз мехкахоша вайга дайта хаттар да, малагӀа фу хаттар да хьожаргда вай. ومن قلبي كده من نيلها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Сигала ваьккха хилар, из цун куцаш, Даьла салам хилда цунна, из Даьла сигала ваккхар долаш да, цун куцаш, из воккхача хана мишта хиннад, из Далла галга вахар мишта хиннад, из хоза дийша Ӏалам саго Ӏохайна вайга хьадувцаш хилар чӀоагӀа хоза да, сийлахь да, вайна цох хьаэца пайда ба. Из ловр сона иштта. ومن قلبي كده من نيلها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Байтул-Макъдисе вига хилар цхьан бийсан чухь. Цул тӀехьагӀа из сигала ваьккха хилар, Аль-Исраъ валь-МиӀраж аьле оал цох. Из Байтул-Макъдисе вигарах Аль-Исраъ аьле оал, цул тӀехьагӀа сигала ваккхарах Аль-МиӀраж аьле оал. Шеко яц. Аль-Исраъ валь-МиӀраж хинна хиларгахьа шеко яц, хӀана аьлча Исраъ Дала Къуръан чу хьоахадаьд: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير, аьнна, Къуръан аят доссадаьд Дала, Къуръан аятаца сацад Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Байтул-Макъдисе вига хилар. Цул тӀехьагӀа из Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сигала ваьккха хилар цӀена къамаьлашца сацад. ТӀаккха маца хиннад из, малагӀча хана чухь хиннад из аьнна, Ӏалимнаха юкъе ихтилаф йоагӀа, йоккха башхо йоагӀа. Раджаб бетта чухь 27-гӀча бийсан дар из аьнна алар Ӏалимнаха аьнна къамаьлашта юкъера цхьа къамаьл да. РабиӀул-Аввал бетта чухь хилар из аьнна къамаьл доагӀа. Имам Нававийс ший фатавашка хьоахадаьд из. РабиӀул-Ахир бетта чухь хиннад аьнна доагӀа. Зуль-Хьиджа яха бетта чухь хиннадар из аьнна доагӀа. Аль-Мухьаррам бетта чухь хиннадар из аьнна доагӀа. Рамадан бетта чухь хиннад аьнна доагӀа. Раджаб бетта чухь хиннад аьнна доагӀа. Раджаб бетта чухь 27-гӀча бийсан хилар из аьнна. Аль-Имам Аль-Къасталаничо, Дала къахетам болба, Аль-Мавахибул-Ладунийя яхаш долча ший жай чу хьадоаладу уж акъвалаш. ТӀаккха Аль-Ӏалламату Зуркъаничо, Дала къахетам болба, цу жай шархьагахьа йоах: Раджаб бетта чухь 27-гӀча бийсан Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из Исраъ-МиӀраж хиннад яхар цхьаболчар чӀоагӀагӀа да аьнна аьннад хьона, йоах цо. ХӀана? ХӀана аьлча, уммато къоабалдаьр из да. ТӀаккха тхьовра денз цхьа Ӏалимнаха юкъе цхьа башхо йолаш, ихтилаф йолаш, тайп-тайпара цар къамаьлаш доаладаь, цхьа ихтилафе долаш дола, шийгахьа башхо еза хаттар хилча, царех цхьа къовл уммато къоабалдаь хьаийцача. ХӀанз, масала, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу ваьннача денгахьа башха баьннаб-кх, РабиӀул-Аввал бетта чухь из хинна хиларгахьа хоадам хиллал гарга ба, амма цу РабиӀул-Аввал бетта чухь малагӀча дийнахьа хиннад, шоллагӀча дийнахьа хиннад, бархӀлагӀча дийнахьа хиннад, ийслагӀча дийнахьа хиннад, 12-гӀча дийнахьа хиннад аьнна ихтилаф йоагӀа. Уммато къоабалдаьр царех дукхагӀа гӀордаьннар 12-гӀа ди да. Цу тайпара уммата юкъе гӀор а даьнна, дукхагӀа уммато къоабалдаь, наьха Ӏамал шийна тӀехьа сацар дий, из чӀоагӀа лу хьона, йоах Аль-Ӏалламату Зуркъаничо. ТӀаккха из 27-гӀча бийсан чухь Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Байтул-Макъдисе вигар хиннад, сигала ваьккха хиннав яхар дукхагӀа гӀордаьнна дӀаэттар, наха къоабалдаьр из да, йоах цо. Цудухьа из чӀоагӀагӀа хул тӀаккха. ТӀаккха Цул совгӀа Ибн Касира, Дала къахетам болба, «Аль-Бидая ва ан-Нихая» яха жай да-кх цун, тарих жай. Цу чу дӀа Салахьуддин аль-Айюбис, Даьла раьза хилва цунна, из Байтул-Макъдис хьадаккхар дувцача метташка, Раджаб бетта чухьа 27-гӀча дийнахьа ма хиннадий из. Раджаб бетта чухьа 27-гӀча дийнахьа 583-гӀча шера, 583 году, хиджри долаш долча тарихагӀа, 583-гӀча шера 27-гӀча дийнахьа пӀаьраска денна духьа хана чухь чувеаннав-кх Салахьуддин аль-Айюби цу Байтул-Макъдисе доаллаш долаш дола маьждиг чухь. Цу Байтул-Макъдис чухьа 27-гӀча дийнахьа чувеаннав из. ТӀаккха из моттиг ше хьоахаяьча метташка Ибн Касира йоах. Хьажал, йоах, цо мишта нийсденнад. Дуккхача Ӏалимнаха ма аьннадий, йоах, цу Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, укх Байтул-Макъдисе воалавар Раджаб бетта 27-гӀча бийсан хиннад аьнна. ХӀанз Салахьуддин аль-Айюби юха цу Даьла моастагӀашкара из маьждиг хьа а доаккхаш, цу Байтул-Макъдис чухь чувалар а 27-гӀча дийнахьа пӀаьраска денна духьа хана чухь нийсделар хьона, йоах цо, Раджаб бетта. Раджаб бетта нийсденнад. Цудухьа дуккхача Ӏалимнаха аьнна, гӀордаьннар 27-гӀча дийнахьа Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Байтул-Макъдисе вига, цигара сигала ваьккха хилар да, хӀаьта а кхыдола къамаьлаш доагӀаш да, из ха деза вайна, хоадаме доацилга. Цу хаттаргахьа Ӏалимнаьха хоадам боацилга ха деза. ТӀаккха Исраъ, МиӀраж, из Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала даь долаш дола доккха дика хиннад, из йоккха муӀжиза хиннай, цхьанне Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала даь доацаш долаш дола дика да из. Цхьа пайхамар, вай Пайхамар дӀаваьлча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀехьа везагӀа ва аьнна хьоахайоал ИбрахӀим пайхамар. ИбрахӀим пайхамар тӀехьа сигала ваьккха хиннав аьнна къамаьл дагӀац. Вай Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала цхьан бийса чухь Байтул-Макъдисе вига, цигара сигала ваьккха, цхьа а дегӀ ца кхаьчача метташка кхаьча, Веза хинна вола Даьла цунна бӀарга а вайна, дукхагӀа болаш бола асхьабаш, Даьла раьза хилва, салафех, халафех дукхагӀа хинначар, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Веза хинна вола Даьла бӀаргавайнав ма аьннадий цу бийсан. Веза хинна вола Даьлагара Дала фарз даь долаш дола ламазаш ийца Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, юха лаьттан тӀа весав, из доккха дика хиннад, из Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала енна йола муӀжизаташта юкъера, 1000 муӀжиза хиллал гарга ма йий уж, эггара йоккхагӀа йола муӀжизаташта юкъера. Эггара йоккхагӀа я хьона ала цо из, эггара йоккхагӀа йолаш йола муӀжиза хӀама Дала цунна денна долаш дола Къуръан да, къемат ди даллалца цхьа хьарф тӀатохаргдоацаш, тӀера доаккхаргдоацаш. Эггара йоккхагӀа йола муӀжиза из я, дӀахо из Къуръан дӀадаьлча, цунна тӀехьа латташ йола муӀжизаташта юкъера. А муӀжизаташ фу я аьлча, адама Ӏадатагахьа Дала луш доацаш дола хӀамаш да уж. ТӀаккха Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамарал доссалехь цунна хинна долаш дола, тамашийна долаш дола хӀамаш, из дунен чу валалехь дале, из дунен чу ваьнначул тӀехьагӀа дале, цун шовш кхаччалца, цунга пайхамарал доссалца хиннача тамашийна хӀамах ирхӀасаташ аьле оал. Цунга пайхамарал кхаьчачул тӀехьагӀа, из дӀакхалхалца, из дунен чу дӀакхалхалца хинначох муӀжизаташ аьле оал, из дӀакхалхачул тӀехьагӀа тӀехьа тӀадоагӀаш дола цун умматагахьа Дала цу тайпара тамашийна нийсдаь долча хӀамах караматаш аьле оал. ЙоккхагӀа йола муӀжизаташта юкъера муӀжиза я, дуккхача Ӏалимнаха укх 27-гӀча бийсан чухьа, укх Раджаб бетта 27-гӀча бийсан чухьа Дала цунна еннай аьнна хьоахаяь йолаш йола из Аль-Исраъ валь-МиӀраж яхаш йола из муӀжиза. Абдул-Мажид, баркал хьона укхаза хьавара, хаттараш дашхара. Хьамсара мехкахой, Дала иман, товфикъ лолда вайна. Лораде ма деза, укх Раджаб бетта хьакъ лораде, укхун лерхӀам бе. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا.